Mane hithi along nangtheklok pulote Bongali kalilo lo de, neli ta Karbi lo yo. Kardom. Kosonlo pini ke, Karbi chinglit muchot lo ma? Athema choi hongthor lapen mafla sita, puho sita cherak ponlok lo. Athema ili neliphan ke Karbi chinglit le pusi. Konane hem konglong chethap voi nani kedam sita. Karbi hijan pusitame bang alam mesen arju kechengsi aphisi o Karbi mane. Yo lapuson. Lasi pini abangke nangchingchoi lok lo yo. Athema Karbi Journal Youth Festival havar riso nimso rong aje ta nangle lo ke yo. Lapulo ke di. Anke pini abangke neli nahok ta damde. Ako hedi neli keso abangke damvoi akeso pina amatsi sangpon. Lam arjan selambom. Lapuson nangchak. Amat pini abang dak room along do bikbik ong pu mane neli matha le. Aphrang neli channel along hedi aphrang neli men Klarim Rongphar pu pen channel kangpu ahut neli pilo ho Khangmasi Chinthong nangthu kedam isi aphurkimo kethek damlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang pu. Lasi non neli dobom ke Khangmasi Hanse Rong si do lapen labangso Khangmasi Hanse Rong ahavar along Thong Nokbe kesom tekang achin do tangho mate alangli Norteng pen labangso tovar kachelak ahut chin ke-e tekang ahar long do tho lasi nanglitum aphan nangkepaklangji aphansi neli ning kehang lasi yo. Arlu ikbom lang, arleng hoi. Son ahormu ine, kosonlo ne harlong pu abang kalanglo. Voiphit sitame phurkimo ahormu Thong Nokbe ke-e tekang mate kesom tekang ahar long achin to donmar ilitum lasi ilitum langdam iklo nang. Lasi ahavar nanglitum lang iktha. Long lang iktha nangtum. Long birthday. Neli kepaklang pontang ala Ti-u alangsun neli karlu anglong chok la yo donmar ilitum yo. Hala lo boi. Hala abang di ho. Hala. Aso abang yo nelitum karlu Ti-u alangsun. Lak piklo nelitum kedam. Kalo lahai yo. Hala abang yo. Oh, hala abang. Oh, chok elan ke yo. Thong Nokbe Norteng kachehelat ahut mate Chomang ahavar kachehelat bom ahut ke-e tekang mate kesom tekang Thong Nokbe achin tho donmar ilitum yo lang iktha. Nanglitum yo neli arje mate yo neli jon ke yo la-ansi phodun chot yo lang iktha yo. Nanglitum ko-an lo ne kangtu yo lang iktha. Neli paklang thu pame po he. Labangso athong achin lake alangli Norteng kedam ahutsi kesom kang achin pusi bang kethan seta neliphan diya tha. Neli ke neli arta ta ave mate neli kethek ta kali, ako neli adila, atomo ta neli humri dam thekthe labang ke ahok diya chohanglo nanglitum aphan athema nelitum, khang masi kedam ahut haladak ti-u ilitum Karbi Langpi aroi angbong lo, hala athak pen nang ili ti-u alangsun puta pu ti-u abi lo ne opination kipu do halaso adim hedi kelang dam ahut Karbi Langpi aroi angbong pen hedi ase kethenei adim lo thu haladak bang ti-u pu. Lasi alangsun ne kethe-o kali sa adim prekjak. Lasi nanglitum jongsi la ti-u apot ta nangpaklang ning pulo tangte comment nangpinon, neli nangpaklang-ikpo. Karbi Langpi aroi angbong haladak lapu parai lapu parai harlong si check up thiplo hadak mane lang ase si ingreng-u puson ya. Amat halabangso kahumri dam ahutsi haladak rong asar Hanse Sangho bang nangthanlo. Thong Nokbe achin ta do dak khang masi Hanse rong alo pu alam he. Amatsi neli damlo halaso footage ta me-o-e action camera SJCam J6 pensi kaselam apot. Lasi, nahok ta damde sitame do bikbik ong pusi labangso alam arjan ne kevan jongsi, nanglitum jongsi akimi lang lapen langmesen pulo tangte subscribe non lapen jongsi nanglitum hala cheleng thepai alam arjan ason nanglitum kelang si ning ingsam pulo tangte likes pik non lapen ron-ik tha lapen subscriber non lom chat hoi lasi anso si nangpachatdun tha. Lasi nanglitum aphan, kadokave atum aphan ta neli, nangchoro-iklo nanglitum non malom neliphan subscriber nangpabatdun piklo. Lasi ako pabat sinang, cherap sinang, nanglitum kesung neli nangcherap unji, neli kesung nanglitum ta nangcherapdun tha. Pu ya le he, alam lalo neli sitame non mat ke neli thangta thekthelang non, 1400 hours mate, 15 nanglang non kepleng aphan. Tangte hedi jongsi, la Thong Nokbe achin pu alam arjan ta langmesen pulo tangte lang-iknon lapen nanglitum, jongsi mo neliphan jongsi nane bus pen kedam nane hithi along nangtheklok pulote Bongali kali lo lo de neli ta Karbi lo yo pini ke. Lasi non pen ke neli ta Karbi lo pu alam de mane aphrang ta Karbi non pen pu alam kali. Sitame nangchinine atum do-o neliphan ke nang Bongali lo pusi kechengsi nangtintin lapu alam le nangtinkoklo son ja. Lasi chethan ponbomlo nang, nangpaklang pontubompo lasi nanglitum ta jongsi, ti-u alangroi, alangsun, alangroi ke Karbi Langpi aroi lo he. Tame haladak athak bang ti-u pu halaso adim ta nanglitum jongsi kelang ning ha pulo tangte comment nangpiknon neli nangpaklang-ikpo lapen. Sita neli non ta diya chohanglo neli labangso, chin atum abang neli nanglitum aphan nangvanpi thekthe lapen nanglitum cheleng thepai lapen, hala bichekri labangso atomo nanglitum nang-arju apot neli lake prapjin pen nanglitum aphan tomo ta nangthan-ikpo. Tangte, labangso adim pen neli ingnilun nahok damde sitame ladak ansi ington-ikkokpo. Mo chetongthubomlo nang support, subscribe, share, comment jo neri batai phli paklang detlo. Lasi kangtonlo kardom.